Nihin caan ah kan zate in Pathian bia thazaang lakṭi dingah a thimmi Hebru dalruk cang 18 le cang 19 nak kha si lai. Hebru dalruk cang 18 le cang 19 nak kha si lai i mah te ka rak rel lai. Kan Baibal kha zoh cio hna usih law sawm kan duh hna. Hi thil pahnih biakamnak le chiatserhnak hna hi thlen khawh a si lomi thil an si i hi hna kong ah hin Pathian nih a lih a chim kho lo. Cucaah a sin i him tein ummi kannih nih cun kan hmai i a kan chiahpiakmi ruahchannak kha ralṭha ngaingai in fek tein kan i tlai. Hi ruahchannak hi kan nunnak caah a fekmi le a ṭhawngmi thir cang-ai bantuk a si. Vancung biakinn puanzar kha lawng in chungchin hmunthiang ah khan kan ruahchannak cu a lut. Kan relmi Pathian min kan zate ca Pathian thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi Bible cang hi ka rel i study ka tuah lio ah hin Sia Titus hi ka hau. Thir cang ai ti cu zei si ka ti i Sia Titus nih ka thei lo ka ti. Sia Titus nangmah nih na theih lo mi cu cia inn pawl caah cun a hla tuk ka ti. I a thei lo tampi kan um khawh men. Cucaah khan project ti kan ti. Chikkhat te kan ka piah piak ta law. An thlak te kha. Aw, na khi nan hmu men lai. Na khi Lai holh in thir cang ai tin auh mi rak si. I Mirang nih cun anchor an ti i cun Kawl nih cun chauh su an ti mu. Hi thir cang ai tin ka run rut bak ah khan ka mitthlam ah chuangmi cu cang ai si lai i ti. Mah cang ai kha thir in tuahmi si lai ti hrawng hna in ka rak ruah. I seiyuk bantuk ka ti thir in tuahmi si lai tiin ka rak ruah i ani a rak si lo. Chauh su tin te chauh su tin timi cu zeidah si ti si ahcun thir cang ai tin timi hi Laimi nih kan hman lo kan hman lomi thil a si caah ti kan thei lo kho men. Nain Kawl nih cun chauh su an ti. Chauh su ti cu rili ah asilo ahcun tiva ngan ah khan tilawng timbaw ti bantuk te an tlawng i an kal i cuticun hlan lio ahcun zeidah an rak hman ti si ahcun atu i engine ti bantuk motor boat ti bantuk te hna kha um rih lo caah khan an kal khawhnak caah khan thasang caah zeidah an hman ti si ahcun thli kha an hman. Jet hle ting timi pawl kha puanzar nganpi peihphiu bia hri he an ṭhing i cuti khika le kal an dun ti si ahcun hri kha hitin an van ṭhing ti cun thli nih a chiamnak le paoh a kalmi si. Tahchunhnak ah Rangoon lei ah kal an duh i Mandalay kan phan hi ti usih. Rangoon lei ah kal kan duh. Nain thli kha Myitkyina lei ah hran si ah kan cun kal khawh si ti lo. Kal khawh si lo caah khan zeitindah an tuah ti si cun Chauhsu timi kha an thlak. Mah thir cang ai timi te kha ti chungah an va thlak i ti ah khan lung ah khan aa tenh. Khika lei ah khin zoh ah pahnih ten hitihin a hau kan ti lai maw pahnih ten um si mah kha mah nih kan ti lung chung i ti ah sorry lung chung i ti ti chung i lung ah khan hitin aa vah aa vah tikah khan zeidah si tiah cun Myitkyina lei ah khan kalpi loin cuticun fek tein an i din kho. Cun thlichia tilet nih a den hna tikah khan mah thazaang te kha an chiah i cuticun lung ah khan an et lai silocun pakhat khat ah khan an et lai tikah khan an lawng kha rawk loin an tinbaw kha rawk lo tein a dir kho ti kha kan hmuh mi si. Mah kha chauhsu ti Lai Bible ah zeitin dah si lai tin ka vun zoh cu thir cang ai a ti caah khan ti a kan vun fian khawh lo sual la tiin tlawmpal te a hmanthlak te he khan vun langhter ka duh mi si. Mah te khi an thlak i cuticun an tinhnak ah an kal kho. Rawkralnak phan lo tein an um kho, him tein an um kho, vaivuan loin khual an tlawng kho ti kha a sining te hmasa bik ah vun langhter ka duh mi si. I nin caan ah tlangtar bantuk in chim ka duhmi cu kan nunnak ah thlichia le tilet nih a kan den tikah ti hi tlangtar bantuk in chim ka duhmi si. I minung kan nunnak ah hin thlichia tilet nih hin a kan den tawn. nung zar zar nawl ah khan thawngṭha ka chim bantuk khan Satan tukforhnak cun hneksaknak chimhrinnak ti bantuk pawl tete zong hi kan cungah tlung. Cun testing kan timi hneksaknak timi kha a har taktak mi thil a si ti zong kha ka chim cang. Mah bantuk pungsan khan kan nunnak ah khan testing bantuk a simi hneksaknak bantuk a simi harnak tete kan tonmi ummi mah harnak kha zeitindah ka mun langhter lai ti cun hi thir cangai timi he aa pehtlai in langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan nunnak ah thlichia tilet lihninh ti bantuk kan ton tikah zeitindah kan zumhnak si lo ahcun kan nunnak hi fek tein kan dirpi khawh lai ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi thir cangai pali in van langhter ka duhmi cu si. Voikhat cu a ti lo thaw in khua a sami paw aa cawmmi chungkhar pakhat an ummi. Hi chungkhar hna hi fapa pathum an ngeih hna. Fapa pathum an ngeih an zaten panga an si. Cun an i pum bal lo ti si. Khrihfabu pakhat ah member cu an lut nain an i pum hrimhrim lo zeitik hmanh ah biakinn an phan lo. Hruaitu upa te le pastor te nih he an va sawm ko hna nain sawm khawh an si lo i cuticun pum zong pum bal lo pi khan cuticun Khrihfa cu an min cun an si ve i cuticun an um ti si. Lo tlawn paw ah cawmmi an si tikah khan lo an tlaw i cuticun rian an ṭuan i veikhat cu an fapa a hniang bik pa kha rul nih a cuk. Rul nih a cuk i mah a cutu rul kha a seh a pian ngaimi rul pakhat si. An thinphang tuk a rannak in si khan an piah sianginn sin an va pah. Sianginn nih a thlop piak a si khawh chung a thlop piak. Nain nihnih rak si cu an fapa te kha duhsah tein a der thluahmah. Rawl zong ei kho ti lo ti bantuk in um thi cu thi lo. I an lungdongh ah khan zeidah an tuah ti si ahcun lungdongh ah khan ti lungdongh ah khan an pastor pa kha an va hlam ṭhan. Pastor pa kha an auh i thla kan campiak law an ti. An pastor pa cu a ra i an inn phan bak ah thla cam ti si. Zeitin a cam ti ahcun maw a lianngan bik Pathian nangmah na fimnak in hi innchungkhar ah hin rul na thlah piak hna i an fapa te rul nih a cuk caah na cungah kaa lawm tuk ti. Hi hna chungkhar hi nangmah na um le um lo zong a theimi an si lai tiin ka zum lo. Biakinn voikhat hmanh an phan bal lo. Pumhnak ah kan sawm hna i pumhnak zong ah an rak phan bal lo. Nangmah hi na um le um lo hmanh an va zum hnga maw ti hrawnghrang an si. Cucaah cun Bawipa, hi fapa te hi nangmah nih rul in na auh cang i nangmah sinah aa mer cang lai ti ka zumh. Cucaah cun a rauh hlan ah an fapa upa le an fapa laipa ca zongah hin rul hi thlahpiak hna law ti. Cun rul a seih a pin taktakmi, rul a ngan taktakmi kha an pa bik caah hin thlahpiak ko law ti ka duh ti. Zeiruangah tiah cun kannih hruaitu upa pawl nih cun a kum kum in pumh ding ah hin kan sawm hna i kan chei hna lo. Kan sinak le kan fimthiamnak zong nih a tlinh lo i sihmanhsehlaw rul na thlah tikah hin ni hnih bak ah hin nangmah an i hlam colh i cucaah cun nangmah nih zaangfahnak tein thlahpiak ko hna tiin thla a cam me ti te kha capo bantuk an ṭialmi tiah kan ka rel. Minung kan nunnak ah hin a caan caan ah hin mah bantuk thil hi a um ko lo maw ti hi caan caan ah ka ruat tawn. Kan tlun caan ah hin Pathian nih theih tuk lem loin fahnak kan tuar cang, lungretheihnak kan tawn cang, thlichia nih tilet a kan din caan ah hin Pathian a hlammi hi zumtu ah hin kan tam ngai ti kha hi tuanbia te an vun ṭialmi chungah hin ka lung ah hin a rak chuak ngaite. Cucaah cun kan nunnak ah hin thlichia le tilet nih hin a kan den lai. Cheukhat kan thlichia cu ngan deuh zong si ko, a hme deuh zong si ko. Cun cu thlichia tilet in ka ti tikah hin zei bantuk si lai ti cun zawtfahnak zong si lai, thi lonak thawngpang zong a si ko lai. Cun rian sinpi lonak zong a si ko lai. Chungkhar piahtana zong a si ko lai. Cun kan fale kongkau ah lungretheih pansan in kan ummi vialte hna zong hi thlichia le tilet, ramthumnak le kal ti lo, zuan nih auh ti lo ti bantuk te hna a simpit lonak pakhat khat lungretheihnak kan tonmi vialte hi thlichia le tilet cu a si ko ti hi ka lung ah um ngai a si. Cutin thlichia le tilet kan nunnak ah a kan den tikah hin zeitindah kan dir lai ti hi zumtu nih kan theih cia ding a si. Ziangticun ra hlah tiin kan ti zong khan a ra dingmi kha si. Mah nakin cun a rat tikah hin zeitindah kan tawn lai? A rat tikah khan zeitindah cu thlichia le tilet kha kan hman lai ti tu hi zumtu nih hin kan nunnak ah kan theih cia ding te kha vun chim ka duh. Paul zong hi thawngtha chim ding i khual a tlawn ah hin khual a tlawng i Voikhat cu rilipi ah khan khual an ṭuan lio ah khan thlichia le tilet nih an a den hna i ni 14 chung rawl loin an um. An tinbaw a rawk. Ti chung ah beilo ti chungah an pil hnik. Cuticun an peihsah pawl hna le an puanzar ti bantuk te hna zong an thli vialte zong kha a cat dih cang. A hnu ah zeidah an hman tiah cun atu i ka chimmi cauhsu te kha cauhsu te kha an hmannak thawngin thi lo tein an um ti kha kan hmuh si. Ka chim duhmi cu Paul an nunnak zongah khan ni 14 chung harnak kha a rak tong ve ti kha kan hmuh. Zumtu nih kan nunnak ah harnak kan tawn, lungretheih vansannak kan tawn, thlichia tilet nih a kan din tikah hin zeitindah him tein kan um khawh lai ti hi a pakhatnak ah kan thir cang ai a simi pakhat langhter ka duh. Cucu zeidah a si tiah cun tinbaw him tein rawh lo tein a dir khawh nakhnga caah vaivuan lo in um khawh nakhnga caah thir cang ai an hman tikah khan vaivuan loin rawk loin thi lonak tawn loin an dir khawh bantukin zumtu kan nunnak ah kan zumhnak ah thlichia tilet nih a kan den tikah hin a pakhatnak thir cang ai causu kan herhmi cu Pathian he i pehtlaihnak si. Pathian min thiang thang cu ko seh. Pathian he kan i pehtlaihnak hi a si ti hi kan chim ka duh. A cang in zumtu pawl hi tlun hi a zei paoh ah lamtluan lamtluan thluahmah hi kan i timh tuk nain lamtluan thluahmah hi Pathian nih a kan timhpiakmi a si rua lo ti hi ka zumh. Cheukhat nih zumtu cu kan dam lai, zumtu cu kan rum lai tin kan ti nain lettui ah hin mah bantuk thil a cang lomi thil a tampi rak um. Tahchunhnak ah Bible chungah Pathian mithiang Pathian nih ka mithiang ka mifel tin a timi Job hi zeidah si tiah cun a chungkhar a fanu le a fapa a sung hna ngaihchiatnak nih a den ngandam lonak nih a den sungzatlaknak nih a den cuticun a rak deng ve ko. Pathian mi bak a simi kha mah bantuk ngaihchiatnak le thlichia tilet nih a rak den lio ah khan zeidah a si ti cun Pathian kha kir tak lo tein fek tein a tuarmi chungah a ngaihchiatnak chungah dingfel tein a dongh tiang a tuarter khawh tu kha zeidah a si tiah cun Pathian le Job an pehtlaihnak si. Bawipa min thiang kha ko seh. Pathian le Job ṭha tein an i pehtlaih caah khan zei bantuk ngaihchiatnak le zei bantuk harnak nih a den ko zongah khan a dongh tiang Pathian hmaiah dingfel tein a dir kho ti kha kan hmuh. A pahnihnak ah Joseph dinfelnak lei kon kong kan chim lai tiin Bible chungah a tuanbia kan vun zoh i kan chim lai ko hin Joseph hi kal tak awk a ṭha lomi minung pakhat si, zumtu ṭha si. Joseph zong hi a nunnak ah harnak tampi tong. A sual lo ruangah thong a tla, sal bantuk ah khan u le pawl nih an zuar. Cu chungah Joseph a dongh tiang Pathian hmaiah dingfel tein Pathian kaltak loin Pathian mawhchiatnak pakhat hmanh ngei lo tein a dirter khawh tu hi Pathian le Joseph an i pehtlaihnak si. Kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Pathian le Joseph an i pehtlaihnak a ṭhat tikah khan zei bantuk harnak zong nih khan zei bantuk thil a hman lomi a cung a tlun hna ah khan Joseph cu ding tein a dir kho ti kha kan hmuh cu si. Cun David hi Saul nih thah dingah he tin ramlak ah siseh khuachung ah siseh dawi peng ihnak zong ah khan thah aa tim. Cu bantuk harnak kha Saul nih a pek lio te ah hin Pathian lei ah him tein a zohkhenhtu hi a nunnak ah camhsu a chiahmi Pathian he aa pehtlaihnak ruangah a si ti te kha hika ah hin van langhter ka duhmi si. Cucaah cun a tanglei ah kan vun zoh thluahmah lai i Paul Paul hi thawngṭha a chim ah harnak tong taktak na lei le chung harnak tong tu lai ka chimmi kha cu lawng si loin Timote kuat hnihnak ca a ṭial lio ah hin khoika a si tiah cun Rom ah thong an thlak lio si. A ṭha tein a theih. A rauh hlan ah ka hmung an ka tan cang lai. Hmung tannak hreitlung bantuk sin a cung in hri fetin thlah i ṭhung in a tanmi mah nih khan a ka hngah cang ti fiang tein a thei. Tutan cu ka hngawng an ka tan cang lai timi Paul nih fiang tein a thei. Sihmanhsehlaw a fapa Timote thlarau le a fapa simi Timote thazaang a pek tikah khan zeitindah a ti ti cun Timote pahnihnak dal khat cang 14 chungah ka lung a dong naisai lo a ti. Zeicahtiah kaa bochanmi cu ahodah a si kha ka hngalh i ka kut chungah a ka pekmi thil kha khi ni tiang him tein a ken khawh ti kha fiang tein ka zum ti. Chim duhmi cu harnak a ton lo caah khan si lo, harnak tong ko. Sihmanhsehlaw cu harnak a ton lio ah khan Pathian he an i pehtlaihnak kha a hman tuk caah khan zeidah a si tiah cun Pathian nih a ka khamh lo tiin Pathian cungah khan mawhchiatnak pakhat kan um lo tein zeidah a si tiah cun a dongh tiang a kilven khawh lai tikah fiang tein ka theih caah ka zumhmi ka hngalh, ka bochanmi ka hngalh ko ee tiin ngaihchiatnak le thihlohnak a ton hnga dingmi cungah khan ralṭha tein Pathian ah khan thazaang aa lang kho ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak hi a biapi tuk hringhran. Pathian he kan pehtlaihnak hi a biapi tuk hringhran. Pathian hi aho si ti fiang tein kan theih a hau. Pathian ho si ti hi kan theih ko. Kan theih ning kha zei bantuk theih ning a si tawn ti si ahcun tuanbia umtu ning phun pungsan khan si lengmang tawn. Cucu zei he dah a lo ti si ahcun tahchunhnak ah keimah hi UNHCR case ka lutnak ah ka min le velo pakhat hmanh ka thlen mi um lo, a sining tein a sining tein ka chim dih. Ka nu le ka pa, ka u le ka nau tibantuk ka min a zei paoh hman tein ka chim dih. Keimah ka konglam kha UN officer nih khan computer a zoh siah cun ṭha tein personal detail a thei dih lai. Ka catang zong a zei paoh a thei dih lai. Ka konglam kha computer a zoh lai, a file a file kha a zoh siah a thei dih lai. Sihmanhsehlaw lam ah i tong sehlaw a ka thei hnga maw? Ka thei lai lo. Lam ah kan i tawn ahcun a ka thei lai lo. Atu ah hin ka fapa a simi David nih hin keimah personal detail a thei lai lo. Kan nu le ka pa min zong thei lo. Tutiang ah ka chuah ning thla zong a thei lo. Sianginn ka kainak kongkau zong a thei lo. Laitlang ah ka rak ṭuan balmi rian zong a thei lo. Khoika khual ka tlawng bal ti zong a thei lo. Zeihmanh a thei lo. Sihmanhsehlaw ka fapa hin lam ah i tawng nu a ka thei hnga maw? A ka thei tuk. Atu cu kum nga si cang, kum nga a si hlan, kum khat kum hnih a si hmanh ah khan khi an hnu lei pi ah khan an va umpi a lang in a ka thei. Ka pa, ka pa ka ti peng. Personal detail cu ka konglam hi a thei lo nain fiang tein ka pa a si ti kha ka thei. Fiang tein a ka thei. Zei bantuk caan i kan i tawn hmanh ah khan a ka thei peng. Zei bantuk caan i kan i tawn hmanh ah ka thei peng. Cu bantuk cu si. Pathian a kong kha Trinity sia, oneness a sia, cucu a ke pa nge ti he a theology a pa nge ti kha he kan va purh khawh lo zong khan zeidah si ti cun Pathian nih nifatin te pa le fa sinah a pehtlaihnak kan ngeih maw ti biapi tuk mi si. Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Cucu pehtlaihnak, cutin pehtlaihnak Pathian nih na pehtlaihnak a ṭhat si ahcun zeidah si? Pathian kong tam in theih lo hna. Bible kha a thuk a kau he ten na purh khawh lo hna. A pawi lo. Bible hi he ten a thuk kau purh ding ah hin Pathian zong kan timh piak mi si lo. Mah nak cun Pathian hin ṭha tein pehtlaihnak na ngeih ko si ahcun, Pathian he pehtlaihnak na ngeih ko si ahcun, zei bantuk harnak nih an den hmanh ah khan, zei bantuk lungretheihnak nih an den hmanh ah khan, zei bantuk thlichia tilet nih an den hmanh ah khan, nangmah him tein an chiahtu Pathian pehtlaihnak thir cang ai fek tein na ngei. Cucaah cun na nunnak him tein a kal khawh ko lai ti hi vun chim ka duh. Cun a pahnihnak, kan nunnak ah. Thir cang ai kan nunnak him tein a zohkhenhtu cu zeidah a si tiah cun Pathian bia a si. Vawleipi kan zoh si ahcun vawleipi hi aa fek lo mi si, a vaivuan mi si, aa thleng peng mi si. Vawlei hi aa thleng peng. Thong nih le 12 ah si maw Malaysia Senthang Christian Fellowship nih kui kan rak chuah kha mino siamah chinchin te zong tayo an rak song kha Nila san te mu teu an rak song mah kui kha kui in cun ka ngei ti lo nain YouTube ah khan ka zoh cu YouTube ah khan ka zoh ko nih tun thang ling te pawl mah lio i an i hruk mi angki kha atu ah hin laksawng free ten thian hna usih an i hruk duh hnga maw ti ka ruat nga a puah taktak mi hi tiang tiang te minung pahnih kut aa tlum lai ti hrawng hrang i pa pawl kha nu ka cu pungman deuh te si ko pa pawl kha an angki a puah khawh ning an bawngpi a puah khawh ning te an sawng i mah liu caan ah khan cun mah bak kha si ho paoh nih a mah a puahmi kha uar si kan pupa hna cu angki puah kha a uar tuk i puah lio caan ah khan mu angki ka puah tuk i mah kha der ngai cu ṭhauchet lei khan thli a rak hrang i a kal i a pah kho lo an ti. Tin thli rak hrang i angki ve lo chungah khan thli kha lut cang i tin a puah i a pah kho lo ni zet thli bantuk an si mu. Miak lei ah kan kal kho ti lo an ti. A puah chan ah khan a puah kha aa dawh bak mi si. Nain 2014 le 2018 19 zoh hmanh u. Keimah hna cu hlan lio i ka bawngbi kha a ṭha rihmi kha kaa hruk ngam ti lo. A puah tuk cang. Ka angki hna kha Malaysia angki sak ding cu ṭha tuk cu mu. Kaa hruk ngam ti lo. Zei ruangah tiah cun chan aa thleng. Vawleipi a fek lo. A thleng kho. Atu ah kan i hrukmi kan duh tukmi khi 2021 hrawng ah kan i hruk ṭhan ahcun ningzah si ṭhan lai. Ningzah si ṭhan cang lai. Kan sampung zong kha mate kan si peng nain keimah hi ka ṭhu sang nak cu ding. Ka ngakchit lio in atu tiang ka sampung mah hi si. Mah bak hi si. Sengkai ṭi ke, Pu Siang Thang te pawl ke, sengkai ṭi bak class dik bak an si. Ka sampung hi mah hi si peng. A fek lomi vawlei ah khan a fekmi cu keimah ka sampung hi si. I chim ka duhmi cu vawleipi hi a fek mi si lo, aa thleng peng si. Cu aa thlengmi a fek lomi vawlei ah hin a fekmi le zeitik hmanh aa thleng lomi cu kan Pathian a bia si, Pathian thiangtho ka chuak si. Cheukhat nih Baibal ah an ti tawn. Atu cu 21st century si ah hlan lio bantuk Pathian bia kalpi khawh si lo ti kha an ti tawn. Keimah ten ka ruatmi cu a duh ah 21st century na si ko seh, a duh ah 30th century zong si seh, 40th century zong si ko seh, 50th century zong si ko seh, Pathian bia cu aa thleng lo. Pathian bia cu aa thleng lo caah khan Pathian nih a bia a kan cawnpiakmi zeitik hmanh ah aa thleng lai lo ti kan A chan lio thawng chimtu hi kan smart tuk nak ah khan kan luan deuh tawn. Kan pa le pawl nih a rak kan cawnpiakmi Dr. Hre Kio ti bantuk te hna nih an kan cawnpiakmi hlan lio kan rak theihmi Pathian bia pawl hna kha nihin caan ah khan a si ti lo ti hrawnghrang i ti a hmangmi a chan chan ah kan um pah tawn. Christmas Bible a um lo kan ti. Kan smart tuk ruat in chan chan ah ka ruat. Kan luan deuh ruat in ka ruat. Ngakṭah Sunday Bible a um lo a si. Ngakṭah Sunday Bible a um tak lo. Khati kan kan kawl ahcun um lo. Kuak zong Bible a um lo. Kan ti ko ahcun ti. Khaini Bible a um lo. Number 4 Bible a um lo. Khati kan ti dih si ahcun ti ding tam. Crusade Bible a um lo. Camping Bible a um lo. Kan ti si ahcun ti ding tampi um. Sihmanhsehlaw Bible chungah um cu zeidah a si ti ahcun numei ngakṭah zohkhenh kha Bible nih a rak kan cawnpiakmi si. Sunday din cu um lo nain a principle ti kha zeitik hmanh ah aa thleng lo ti kha si. Thawngṭha chimtu an smart kan smart tuk caah hin Biakam hlun i Pathian kha zia chia Pathian, Biakam thar i Pathian kha zia ṭha tukmi Pathian pungsan zong zumtu pawl nih hin taho kan pau sual lai ti hi ṭih a nung ngaingai mi si. Khakha wrong doctrine, wrong theology si. Biakam hlun chan i Pathian zong kha velngeih zaangfahtu Pathian si. Pathian min thangṭhat ko seh. Biakam thar i Pathian zong kha velngeih zaangfahtu Pathian si. Jehovah Pathian cu vawlei ser hlan in vawlei a dongh. thawh tiang aa hmun peng dingmi Pathian si. Atu thong ka chimtu nih he tin an kan chim tikah hin biakam thar i Pathian hi a zia ṭha deuh mi kan lawhter cang cu. Biakam hlun i Pathian nih a zia chia deuh mi kan lawhter cang cu. A si lo cu. Thong ka chimtu kan thiam tuk kan lun tuk caah a si. Laimi pawl kan thiam tuk. Dr. Billy Graham khi Pathian bia pek lo nih zero thong a kan chiah cu. Kan pawinak mu. Dr. Billy Graham khi zero dinhmun ah kan chiah cu. Kanmah ko kha Bible a purh kho bik le a thiam bik ah kan ruat cu. A si lo, si hrimhrim. Pathian bia cu zeitik hmanh aa thleng lo ti kha. Vawlei cung hi a fiang setsai lo si sihmanhsehlaw Pathian bia ah khan kan hngatchan khawh. Vawlei cung i buainak in a khat nain Pathian bia hi zeitik hmanh ah a thleng lo ti kha kan hmuh a si. Paul cu harnak a ton caan ah khan zeitindah a nunnak ah daihnak a hmuh khawh kan ti si ahcun Pathian nih a zohkhenhmi a bia kha a ṭial i Pathian nih a zohkhenhmi a bia kha a phuan peng caah khan Pathian nih a zohkhenhmi a bia kha he tin a rel pengmi si tikah khan zeidah si ti ahcun a nunnak ah harnak a ton ko nain daihnak a hmu kho ti kha kan hmuh. Lamkaltu 27 relnak 31 ah khan kan hmuh mi cu zeitindah si ti ahcun nang cu Caesar hmaiah na dir lai hohmanh nih an hrawh kho lai lo ti na ti. Bible a ṭialtu bak a si tikah khan cuti khan Pathian nih a rak tinak zong kha a thei. A harnak a tonnak chungah khan Pathian bia ah khan daihnak a hmu ti kha kan hmuh. Cucaah cun Pathian fale pawl a simi hna zong hi zeidah si ti cun Bible hi kan rel hrimhrim a hau. Tunai ka chim bantuk khan Bible hi na rel lai i na fiang dih kho lai lo. Bible ka rel le ka fiang dih tin a timi cu mi lihchim kan si. A si kho lo mi si. Minung fimnak in zeite hmanh ah fiang khawh lo mi si. Kan fiang tuk ko tin kan timi hi fian ding a tampi lakah hi zah te kan fian ni ka kan i lawmhpi mi si. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Isaac Newton hi a fim taktak mi si cu mu. Law of gravity timi khi a hmu a hmutu si. Panti thing a cung a kung cung in rak ṭil i mi nih cun an ei sawsawh. Kanmah zong si rak ṭil sawh kan ei ko lai. Nain anih nih cun zeiruang ah dah khi ka lei ah va ṭil loin vawlei ah rak tlak ti kha a ruang a theitu si. Isaac Newton na fim tuk an ti. A timi cu theih ding kha theih ding fimnak universe hi van le vawlei nak a kau dingmi zapi hi theih ding ummi lakah khan keimah ka theihmi cu dot khat te dot khat timi cu khedan le bawlpen in tin kan tukmi pakhat te lawng te ka thei rih a ti. Fiang khawh si lo ve an ti. Pathian bia cu hngalh dih khawh le fian dih khawh si lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu zumh ding le i hngatchan ding si. Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Cutin Pathian bia naa hngatchan in na zumh si ahcun zeidah a si? Na nunnak ah thlichia tilet nih an din tikah khan fek tein na dir khawh lai. Kan nunnak caah thil ca-ai a si ti kha hika ah hin vun peh kan Helo nih John Gaston an timi pa nih ca a ṭialmi ka rel i a timi cu Taluk ram ah te missionary pawl an um i mah missionary nih khan Taluk cathiam pawl hna kha Saupi phinyashin pawl hna kha zeikhom sihmanh ah mah ca te hi nan ka leh piak lai, Taluk ca nan ka leh piak lai ti i Matthai, Mark, Luke, John Gospel pali kha a pek hna ka lehter hna ti. An le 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 i an vun lehmi a dih bak ah khan missionary pawl an umnak zung ah khan an va ak i nihin ni thawk in kannih cu Jesuh Khrih lei ah kan i mer cang i Jesuh Khrih zultu kan si cang i tin an ti ding. Zeiruangah in kan ti ahcun Taluk ca pawl hi Taluk sapi pawl hi a tampi kan rak leh cang. Bible hna zong hi kan rak leh cang i kan zoh kan zoh kan leh kan leh kan leh kan leh kan rel chinchin kan buai chinchin i fian taktak tein um kho lo ti. Sihmanhsehlaw Siate pawl nih nan kan pekmi ca kan vun rel bak ah hin Jesuh Khrih a konglam nih hin kan thim lo he kan tlaih i nihin thawk in Jesuh Khrih a zultu kan si ve cang e ti nan ti ti Pathian min thiang thangṭhat ko seh. A rak biapi tuk. Pathian nih kan relmi le Pathian nih kan ṭialmi te hna hi a rak biapi tuk hringhran. Atu ahcun phone te nan rel khawh a si. A ṭha tuk ko te. Bible promise timi hi Kei app te kha download a suai mu mei. Na fatin te Bible cang te a ka kuat lengmang cu mu. I thazaang te ka lak tawn, thazaang te ka lak tawn. Cheukhat cu a ka kuat i ka fian kho tuk lomi thazaang ka lak khawh lomi zong cu um ve. Nan a tam deuh i thazaang ka lak ngai. Chim duh cu Bible hi tam i kan rel tikah hin kan nunnak hi a fair. Korea Khrihfa upa pawl, Korea i elder din an auhmi Khrihfa upa pawl hi Presbyterian Church hna cu kum saupi an ṭuan hnu ah khan elder pawl khi ordain an pek hna. I an nupi le pawl nih an tuahmi thil pakhat cu uar um taktakmi cu Bible khi kut ṭial bak in an ṭial. Genesis in an ku an ṭial. Cheukhat elder nupi hna cu Bible hi kutṭial bak in copy pathum a ṭial cangmi an um. Cheukhat pakhat an ti, cheukhat cu a ṭial lio mi bantuk an, an, an um. Pastor an si rih lo mu, Khrihfa upa pawl hi an nupi pawl kha eh an ṭial. Bible hi a rel hna kan i harh zong ah khan chan chan ah a rel hna kan i harh ser cun atu ahcun audio Bible hna um cang cu. Pastor nih ngeih a ṭha. Audio Bible ngai, ngai khawh si. Cun a chan chan ah khan a ṭial hna zong ṭial pah a ṭha ngai. Mah atu nai ka chimmi pa John Gaston an timi pa nih khat a chim rihmi cu zei a si ti amah nih cun min te hna chim nain kei cu a min kha kaa chim kan ti lo. India ram ah ti damiah pa pakhat nih damiah a ṭaih hna i cun aa dinnak ah khan kuak ka zu lai ti. Kuak kha a kawl i a hmu lo caah khan kuak zulnak caah khan hlan lio ahcun zeidah hmaan si tiah cun atu bantukin secret ti bantuk te hna kha um lo tikah khan catlap in zual i cuti cun zuk kha si. Mah catlap kha a bag chungah khan a vun kawl tikah khan damiah ceihnak in a hmuhmi Baibal kha catlap pakhat te kha a lak i kuak zulnak ah khan phan aa ti. A vun zoh i ca aa ṭial caah khan a rel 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 i kuak a zuk hlan te ah khan a thlehmi Baibal catlap i ca te kha a rel rel a rel lio bak ah a piang thar te kan Pathian thiang kha ko seh. Baibal kan relmi nih hin kan nunnak a kan thlen. Kanmah nih khan Baibal kha thlen phung si lo. Tunai ka chim bantuk khan thawng ka chimtu kan thiam tuk caah kan ti over smart kan si cang caah kan chan chan a pawi. Chan chan a pawi ngai. Kawlram upri hman in chan chan kan hman cu Kawlram upri cu ti nan ti upri kha lettalung chen an hman ti hman ti si. Na an duh ter cun an na ter ran an duh sia cun an ran ter tu kawl an mer bantuk pungsan khan Bible hna hi Kawlram upri bantuk in kan hman sia cun ṭihnung cu Bible nih a tlangpi a kan cawnpiakmi si loin Zeidah si cun hlawknak, miaknak ti bantuk te hna ti pakhat khat caah khan lettalung chia ah Kawlram upri hman in kan hman cun a phui ngai cu. Laimi pastor a tampi nih khamhnak a co cangmi pawl hi tlau ṭhan khawh a si tin a tam deuh nih an pom. Evangelist a tam deuh nih zeitin an pom? Khamhnak a co cia cu zeitik hmanh an rawk kho ti lo. Khamhnak zong a sung ti lo ti kan pom. Laimi kan piah cu evangelist le pastor kha a tlang in zumh ning aa ṭhen. Tahan ah debate an tuah i Bible sianginn nih a ṭuanmi pawl hna le evangelist pawl hna debate an tuahter hna. Khamhnak hi a tlau phung a tlau lo maw ti. Evangelist nih an tei hna. Chim duh cu tei ruangah khan khamhnak cu a va tlau lo si hnga maw? Tei lo ruangah khan a va tlau lo zong si hnga maw ti kha vawlei cungah hin a chim kho deuh paoh a holh kho deuh paoh kha a hmanmi a lo ko. Sihmanhsehlaw a tlangpi in zumtu nih kan zulh ding cu zeidah a si ti cun minung nih te an chimhmi le an nalhmi kha si loin hi Pathian bia te kanmah te thazaang kan i lak peng ding hi a biapi tuk hringhran mi si ti te kha tlawmpal te kan langhter cang ka duh. A pathumnak ah. Thlichia tilet nih a kan den tikah kan nunnak ah a herh tukmi Cauhsu pakhat cu zeidah a si ti ahcun Pathian mi hna hi an si. Pathian mi hna nangmah kha Pathian minung na si, keimah Pathian minung ka si. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah hin a biapi tuk in Bible le kan cawnpiakmi cu zumtu hawi hi si. Pakhat pa cu keimah lawng in ka dir kho a ti. Zeitindah um si ahcun kaa pum cang lai ti ei in dawh lio kan aa mer i cuticun thla a sa ya pum cu zumtu hawi he zeitin hmanh aa pum ti lo. Amah tein Bible ka rel i thazaang ka lak i hla ka sa i ka za cang a ti. Bible nih khan cuti khan a kan cawnpiak mi si. Lamkaltu chan i Khrihfabu pawl hna kan zoh tikah zeidah a si ti cun zarh fatin te biakinn ah an i pum i zumtu hawi hna he khan fellowship nak an ngei ti. Pathian he naa pehtlaih lawng a za lo. Zumtu hawi hna he naa pehtlaih kha a herh hrimhrim mi si. Zumtu hawi hna he i pehtlaih kha a herh tuk ti kha vun langhter ka duh. Phungthluk bia dal li cang kua in cang 12 kha kan zate rel ṭi hna usih. Ka project in kan kah piak law. A kan kah piak cang kha. Kan zate rel ṭi hna usih. Kan mah kan hmuh khawh nak zawn te kan zoh cio mu rel ṭi hna usih. Aa rual tein pahnih cu pakhat nakin an ṭhahnem deuh. Zeicahtiah an ṭuanmi rian kha tam deuh an hmuh khawh. Pakhat kha a tang. Pakhat kha a tluk sual ahcun pakhat nih khan a bawmh khawh. Sihmanhsehlaw mi pakhat cu amah lawng a si i a tluk sual ahcun a pawi ngaingai ko. Amah a bawmtu hohmanh an um ti lo. Khua a sik tikah pahnih in nanmah kha nan i lut kho. Sihmanhsehlaw nangmah lawng cun zeitindah naa lung khawh lai? Pakhat lawng a teitu ral kha pahnih nih cun a rak doh khawh lai. Thumtlak hrihrual cu chah a harmi a si ti. Hi a tanglei hi khoika ah dah kan lak tawn ti cun ṭhitumnak kongkau ah kan lak tawn i a ṭha ve ko. Nain a bik cun ṭhitumnak kongkau kha si loin zeidah a si tiah cun zumtu hawi hna he umṭi ti zumtu unau rual i umṭi zeitluk in a ṭha ti kha biapi tuk mah kha a biapi tukmi kan cawnpiak mi si. Hlan i lamkaltu chan ah zumtu pawl hi zoh law pahnih pahnih in pahnih in an i lak peng cu Paul le Silas ti bantuk te Paul le Luke ti bantuk an lak peng cu Paul cu amah lawng khual a tlawng i ti bantuk in a um lo. Amah lawng in Antioch khua a va kal i thawngtha chim i ti bantuk in a um lo cu. Tarsus ah belo a kal i ti bantuk in a um lo. Zeitin cun Paul le Silas, Paul le Luke, Mark ti bantuk hi khati khan pahnih maw pathum maw aa ṭuan a chim peng. Zeiruang ti cun pakhat kha a va tluk sual zong ah khan pakhat nih a chanh khawh, a thawh khawh. Zumtu hi kanmah lawng ten kan ummi a caan caan ah thil dik lomi kan tuah si ahcun chimhrintu hmanh kan ngei lo cu. Mah chimhrintu kan ngeih lomi kha van chiat si cang. Break kan ngei lo. Break kan ngeih lo tikah khan duhsah in rawk chinchin, duhsah in lampial chinchin, duhsah in lampial chinchin khakha kan si tawn. Cucaah cun zumtu hawi he i ton lengmang kha rak ṭha tuk. Zumtu hawi sinin zei thazaang dah nihin caan ah hin naa lak ti hi na nunnak ah i check hmanh. Thazaang zarhpini ah biakinn kan rak phan i zumtu hawi hna sinin thazaang pakhat hmanh ngah loin maw inn ah kan ṭin lengmang tawn. Baibal an relmi tein thazaang na la bal maw? Pathian an thangṭhat ni te na zoh nak thawng te khan an nun in thazaang na la bal maw? An thlacam ning te kha na ngaih i thazaang na la bal maw? Zumtu hna sinin thazaang na la bal maw? Thazaang lak chim loin soisel ding lawnglawng maw kan hmuh peng? An aa ne chet chambaunak an ngeihmi lawng te maw kan hmuh peng? Chambaunak an ngeihmi lawng te kan hmuh peng si ahcun kan nunnak ah zeihmanh san a tlai lai lo, a dikmi zong si lo. Zumtu na hawi sin in thazaang naa lak ding pi tuk hringhran. Kei cu ka ti tawnmi cu Thawngṭha chimtu tampi thawngṭha kan chimmi nak hmanh in kan fale pawl tete a can can ah an rak ra i hika ah an dir i Bible te an kan rel piakmi te thazaang ka ngah ngai tawn cu thazaang ka ngah tuk tawn. Zumtu hawi sinin thazaang zeidah kaa lak lai ti kha na kawl hrimhrim hau mi si. Aa ne check ah zeitik hmanh kan i kawl ding si lo. Zeidah si cun thazaang zeidah kaa lak lai tikah na kawl sinin na kawl peng ding si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Okay, Santang Fellowship ah thazaang ka lakmi tampi nan um nain pakhat te kun chim man lai. Pu Khar Mang sinin thazaang ka lak ngai. Thazaang ka lakmi cu a thong ka chim si lo. Hlasak mi aw si lo. Zeidah si? Santang Fellowship ah biakinn a phan hmasa tu si peng. Ho hmanh an tei lo. Tuzing belte cu Pa Saite family nih an tei. A nun ka zoh tikah khan thazaang tampi ka lak. Bia a chim lo, hla a sa lo. Nan a nunnak ka zoh maw? Pathian biakinn hi cu tluk in maw a tlaihchan? Pathian thangṭhat hi mah tluk in maw thazaang a chuak? A can a pek hrimhrim ti kha. Cucaah cun zumtu na hawi sin khan zei hi dah thazaang kaa lak lai ti kha a kawl zia na thiam hau. Cutin kan kawl lo i aa ne chet lawng kan zoh si ahcun kan nunnak caah thir cang ngai si loin kan nunnak caah anmah tu kha thlichia tilet lihninh ah an cang lai. Kan nunnak caah zeihmanh san a tlai lai lo ti kha a palinak ah kan nunnak ah thil cang ai simi su cu zeidah a si ti si ahcun lungsau thinfual te um a si. Lungsau tin timi hi a fawimi si lo. A fawi lo taktak mi thil si. Sihmanhsehlaw zeidah si ti cun lungsau hau. Pastor pakhat cu te a khan chungah khan aa chawk ve tin mok le ke le han he tin aa chawk a si a vang lungre thei tuk. Siapa pakhat a phan ṭhan i a zoh cu sia ziah zeidah cang ti. Keimah nih a rannak in ka duh. Pathian nih keimah ka duh ning in rian a ṭuan lo a ti. Sifak taktak in aa chawk ding. Sifak taktak in aa chawk. A caan caan ah kanmah kan duh ning bak in si loin kanmah kan duh ning cekcin si loin Pathian nih duhsah tein rian a ṭuan caan tampi um. Cucu zumtu nih kan theihthiam ding hi a biapi ngai. Kanmah nih kan duh ning ahcun a ram thla kan cam lai i OPR nak ding ca thla kan cam lai thaizing hrawng ah khan 03 in phung lut seh ti kha direct in kan duh cawk. Sihmanhsehlaw kanmah nih a rang kan duh ning in Pathian nih rian a ṭuan lo caan a phun in rian a ṭuan caan kha rak um tawn. Zing ah Pathian nih duhsah tein rian a rak ṭuan ti cun duhsah tein kan caah rian ṭuan kha Pathian nih ṭha deuh a ti caah a si. Pathian nih thiang thangṭhat ko seh. Nangmah nakin Pathian nih na caah ṭha deuh mi a thei cu. Cucaah cun lungsau in um hi a hawimi a si lo nain lungsau hi zeidah a si ti cun Pathian fale pawl nih kan cawn a hau. Cun a pahnihnak ah zeidah a hau ti cun tuar tuar ti cu i hnek khi si. Zumtu pawl nih kan i hnek chih ding, kan tuar chih ding thil hi a tam um. A caan ah a ralchiami kan si lem lai lo. Nain a ralchia tuk bantukin i hnek i um caan zong a um. A caan caan ah mi nih ri tin an chim ah khan ṭheng ṭheng tin leh khawhnak kha kan chim ve ko. Leh ding a chim le pawl hna zong kha kan ngei ko lai. Sihmanhsehlaw mah caan ah khan dai tein in tuar te hna kha zumtu pawl nih khan kan nunnak ah kan cawn dingmi kha a rak si tikah cucaah cun hika ah James pakhat 12 chungah kan hmuhmi cu hneksaknak nan in tikah fek tein ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak kha a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak kha laksawng ah a hmuh lai a ti. Khatikan kan intuar khawh hneksaknak kan cungah tlungmi thlichia tilet a harmi thil kan cungah a tlungmi kha lungsau tein kan in kan tuar i kan i hne i Cuticun kan tuar a si ahkhan cun Pathian nih a donghnak ah laksawng a kan pekmi kha kan hmu lai ee ti. Tlik zuamnak ah khan pakhatnak a chuakmi pawl hna khi tliknak ah a rannak in a chuak hmasa khi an si lem lo. A dongh tiang ṭha tein a tlimi pawl khi an si lengmang. Bawlung chuihnak ah khan pakhatnak a lami champion pawl hna khi Puai ṭhuat i a chuihmi pawl khi an si lem lo. Zeitin si tiah cun an chuih lengmang, an chuih lengmang, an chuih lengmang i tla lo tein ti. Pak le an chuih, cuticun quarter an chuih, semi final an chuih, tla lo tein an chuih. A donghnak bik a chuihmi final aa cuhmi te khi an si lengmang. Zumtu kan nunnak zongah biapi tukmi si si te cun a tuah hmasami si kha a ṭha ko. Nain a tuah hmasami nakin a dongh tiang a fekmi, a dongh tiang in a tuarmi, kan tuar duh lomi thil, kan in duh lomi thil, a dongh tiang in a tuar khawhmi kan si ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. A dongh tiang in a tuar khawhmi ca lawngah laksawng a um. A dongh tiang in tuar khawh loin a lai hrawng in a chuakmi, tlawmpal hrawngah a chuakmi, a dongh phan ding hrawngah a chuakmi caah laksawng um bal lo. Pathian nih chiahpiakmi laksawng um bal lo ti te kha hika ah hin kan langhter ka duh a si. Cucaah cun kan nunnak ah kan duh lomi harnak thlichia thlilet nih a kan din tikah Caksu pali Pathian nih a kan pekmi in him tein um khawh i zuam hna usih, teinak i zuam hna usih. Cutin kan tei si ahcun lawmhnak, daihnak kan hmuh lai ti kha a pakhatnak ah zeidah a si? Pathian he ṭha tein tein pehtlaihnak ngei peng usih. A pahnihnak, zeitik hmanh ah aa thleng lomi Pathian bia te kha i tlaih hna usih. A pathumnak, zumtu hawi pawl hna he khan i hawikom thiam i zumtu hawi sinin thazaang lak khawh zuam hna usih. A palinak, harnak le hneksaknak kan ton tikah, thlichia tilet kan ton tikah, lungsau tein i hnek in tuar khawh kha i zuam hna usih. Cutin kan tuar si ahcun Pathian nih daihnak laksawng a kan pek lai ti kha Pathian bia in thazaang kan lak khawh tawk si seh law kan zate ca Bawipa in thluachuah kan pek te ko seh. Kan lawmh tampi ka ngei. Caan cu dih cang ko i kan dihlak in kan rian hna lai i thluachuah kan tak hla sa lai. Dih in kan siangpa chuah in kan caan na dih te lai.